Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Аԥҳәысеибеи ажәҵыси. Аԥсуа жәлар рлакә. Қыҭак аҿы дынхон ԥҳәысеибак. Лхаҵа данԥсы, хәҩык ахәыҷқәа ааӡатәыс илзынхеит. Урҭ зынӡа ихәыҷқәан, макьана ран еилыцхраартә иҟамызт. Зны аԥҳәысеиба абарҵаҿы дтәаны дӡахуан. Дшыӡахуаз акәымкәа, аҭра иныхшәан, шәҵыс ԥшқак лаԥхьа инкашәеит. Ажәҵыс ԥшқа иахьынкашәаз ашьапы ԥҵәеит. Аԥҳәысеиба ирыцҳалшьеит ажәҵыс ԥшқа. Ашьапы иԥҵәаз цахала иааҿалҳәан, ашьшьыҳәа инаганы аҭра иныхлыртәалеит. Дук мырҵыкәа ажәҵыс ԥшқа иазҳаит, ашьапгьы ӷьеит. Аҭра ихыҵны, аҩызцәа ирылаланы, аҷыр-ҷырҳәа аҩни амӡырхеи ирхыԥраауан. Ҭагалан ажәҵарақәа адгьыл ԥхаррахь ицеит. Урҭ ирыццеит аԥҳәысеиба еиқәлырхаз ажәҵысгьы. Иааит ааԥынра. Аҵарақәагьы хынҳәит адгьыл ԥхаррақәа рахьтә. Аԥҳәысеиба еиҭа абарҵаҿы дтәаны дӡахуан. Дӡахуа дыштәаз, шәҵыск гәаӷьк аҽыҵакны иналхаԥрит. Агәаӷь лкалҭ инаныршәланы, хьҷырҷыруа амӡырхахьы инаԥрит. Аԥҳәысеиба ари џьалшьеит, илакәылшьеит. Аха нас, ҵыԥх зшьапы ԥҵәаз ажәҵыс ԥшқа шԥакәымхари ҳәа лгәы иаанагеит. Агәаӷь ауҭраҿы илылҵеит. Агәаӷь иахылҵит ҟаб дук. Аҟаб аныҟала, аԥҳәысеиба иҿыхны аҩныҟа иаалгеит, ижәны схәыҷқәа ирҿасҵап ҳәа. Еихала дасны ианааҩлырԥа, аҟаб илҭыҩрны инкаԥсеит ахьи араӡни еилаԥха-еилыҷҷо. Ари уамашәа ибаны, аԥҳәысеиба агәылацәа даарыԥхьеит иҟалаз длырбарц азы. Агәылацәа еизеит. Урҭ дрылан ԥҳәыс ҳарак. Уи илбаз даараӡа ишьыцылгеит. Днықәлан, ашацаҳәа аҩныҟа дцеит. Дахьнеиз, ажәҵысҭра шәҵыск аахылхын, ашьапы нылаԥылҵәеит. Нас, бырфын цахала иҿаҳәаны, ҩаԥхьа аҭра иныхлыртәалеит. Дазыԥшын, иҟаларызеишь ҳәа. Абар иҟалазгьы, иааит ааԥынра. Аҵарақәагьы хынҳәит адгьыл ԥхаррақәа рахьтә. Зны ани аԥҳәыс ҳарам абарҵаҿы дтәан. Дыштәаз, зшьапы ԥылҵәахьаз ажәҵыс ԥырԥыруа иаалхалан, ҟаб гәаӷьк лкалҭ иныларшәны ицеит. Ари шьарда деигәырӷьеит аԥҳәыс ҳарам, агәаӷь лалҵеит ауҭраҿы, иахылҵит ҟаб дук. Лыԥсы иланараӡомызт, аҟаб аҟалара дазыԥшын лара. Аҟаб аныҟала, аԥҳәыс ҳарам иҿыхны аҩныҟа иналгеит. Аӡәы сибарушь ҳәа дшәаԥырҳаԥуа, еихала днасны аҟаб ааҩлырԥеит. Ахьи араӡни рцынхәрас илҭыҩрит еиқәҵәиаашо, рҽеилышьны амаҭ аԥшьқәа. Урҭ аԥҳәыс ҳарам иаалықәпапан, иаалыцҳауа мацара лыԥсы ҭырхит. Даԥхьон Леон Ӷәынџьиа. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп аимадара А-Мобаил ацхыраарала.